Bafou Culture et Tradition TV. L'écho de notre héritage. Il est des matins où le ciel semble plus lourd, comme si l'univers lui-même pesait sur nos épaules. Ce matin-là, à Douala, le ciel était gris, étouffé par l'humidité et la poussière. Et pourtant, quelque chose m'appelait. Une envie d'évasion, un besoin presque viscéral de quitter la ville, d'aller retrouver ces routes qui ont bercé mon enfance, ces paysages qui m'ont construit, ces falaises qui aujourd'hui encore nourrissent mes rêves et mes blessures. Le voyage commence toujours par une séparation. Je quitte les miens, je ferme la porte derrière moi, et je descends dans la rue. Douala ne dort jamais. Les motos fusent, les vendeurs crient, les enfants jouent entre les voitures. Le chaos est vivant. Et au centre de ce tumulte, je me dirige vers un lieu emblématique, le rond-point d'Edo. Là, se dresse une grande statue, figée dans le temps, spectatrice impassible d'une ville qui court sans jamais s'arrêter. Autour d'elle, les embouteillages forment une danse désordonnée, une symphonie de klaxons et d'impatience. Je me tiens là, quelques instants, observant. Cette statue, c'est presque une amie. Elle a vu mes départs, mes retours, mes doutes, mes élans. Elle sait. Et aujourd'hui encore, elle me regarde partir. Je monte dans la voiture, et très vite, le bitume vibre sous les roues. La chaleur est étouffante. Le béton se réverbère sur les vitres, mais en moi, une brise intérieure commence à souffler. La route me libère. Peu à peu, la ville s'efface, et je prends la direction de Bekoko. Ce nom, simple et familier, résonne comme une promesse. Lorsque j'atteins l'échangeur, je ralentis. Ici commence autre chose. Une bascule, un passage. Je quitte l'asphalte brûlant de Douala pour entrer dans une nature plus douce, plus verte. L'air devient respirable, chargé d'humus et de feuilles. Les collines se dessinent au loin, et je ressens déjà la caresse du vent sur ma peau, comme un présage. La route se déploie devant moi, longue, sinueuse, vivante. Elle n'est jamais droite, comme la vie. Chaque virage me rapproche de moi-même. Chaque montée est une épreuve, chaque descente une délivrance. Et au milieu de cette traversée, il y a Melon. Un lieu où le temps semble avoir ralenti,
comme pour laisser les hommes respirer, s'arrêter, se retrouver. Ici, les senteurs sont différentes. Dès l'entrée, les brochettes s'imposent. Sur les bords de la route, les braises crépitent, les doigts habiles retournent la viande avec amour. Je m'arrête. Impossible de faire autrement. Le voyage n'est pas qu'une affaire de distance, il est aussi fait de ces pauses, de ces plaisirs simples, de ces moments où l'on goûte la terre. Mais je ne suis pas venu pour m'attarder. La route m'appelle et plus loin, la falaise m'attend. Je reprends le volant. Les arbres deviennent plus hauts, plus denses. La lumière filtre à travers leurs branches, dessinant sur la route des ombres mouvantes. Et puis, soudain, l'horizon se dégage. Je la vois. La falaise de Chang. Elle est là, immense, souveraine. Elle coupe le souffle, impose le respect, suscite l'admiration. Chaque fois que je la vois, je redeviens enfant. Je me souviens des premières fois, de cette fascination mêlée de peur. La route s'y accroche comme une liane, serpentant à flanc de montagne, défiant le vide, jouant avec l'altitude. Je ralentis. Je respire. Ici, il ne faut pas se presser. La falaise se mérite. Elle s'apprivoise, lentement, respectueusement. Mais aujourd'hui, quelque chose a changé. Depuis l'éboulement, cette route n'est plus seulement une merveille naturelle. Elle est devenue mémoire. Le 5 novembre 2024, la falaise de Chang, fière sentinelle des montagnes, a pleuré. Sous le poids des cieux et le silence des songes, la terre s'est ouverte, brisant d'un coup sec l'équilibre fragile entre l'homme et la nature. Ce n'était pas un simple éboulement, c'était un cri, sourd et violent, de la montagne elle-même. Les roches, naguère immobiles, se sont mises à danser une danse funèbre, emportant dans leur chute des âmes qui ne demandaient qu'à vivre. Le vent, ce jour-là, ne chantait plus. Il gémissait, portant au loin les soupirs des cœurs déchirés. Là où l'on contemplait jadis la beauté d'un monde suspendu entre ciel et terre, il ne restait plus qu'une cicatrice béante, un vide peuplé de souvenirs. La falaise est restée debout, mais en elle, quelque chose s'est tu. Et depuis, chaque regard posé sur elle porte la tristesse des vies enfouies, des promesses interrompues, des chemins qui ne mèneront plus nulle part. Mémoire de ceux qui n'ont pas eu le temps de fuir, de ceux que la terre a surpris, avalés sans pitié. Je roule et à chaque virage, je pense à eux.
à leurs cris, à leur vie suspendue, à leurs rêves brisés. Le vent souffle plus fort ici, comme pour me rappeler que rien n'est éternel. Pas même la beauté. Pas même la vie. Et pourtant, je continue. Parce qu'au bout de cette route, il y a Chang. Ma ville. Mon refuge. Là-haut, le monde est différent. L'air y est plus pur, plus froid, plus vrai. Les collines s'étendent à perte de vue, comme des vagues de verdure. Les maisons s'accrochent aux pentes, fières et discrètes. Les visages sont sereins, empreints de cette sagesse que donne la montagne. Je marche dans ces rues, je revois les lieux, les sons, les odeurs. Tout est là, intact, et pourtant tout a changé. Peut-être est-ce moi qui ne suis plus le même. Peut-être que la douleur, cette cicatrice laissée par la falaise, m'a transformé. Mais Chang m'accueille, comme toujours. Avec douceur, avec patience. Et dans ce silence, je comprends. Le voyage n'était pas qu'un déplacement. C'était une quête. Une quête de sens, une quête de soi. Cette route, je la reprendrai. Encore et encore. Parce qu'elle est faite de vie, de mort, de souvenirs et d'espoir. Parce qu'elle me relie au monde, aux autres, à moi-même. Et tant que je roulerai sur cette route, tant que je respirerai l'air de Chang, tant que je me souviendrai, rien ne sera perdu. Lorsque mes roues effleurent le dos d'âne de Johnny Ballant, quelque chose en moi se métamorphose. Ce n'est plus une simple route, c'est un seuil, un passage invisible entre le monde d'hier et celui d'aujourd'hui. Je frôle la terre de Bafou, et soudain, l'air change, devient plus dense, plus pur, chargé de mémoire. L'écho discret de mes ancêtres monte des collines, comme une voix douce, grave, ancestrale, qui murmure à mon âme, « Te voici chez toi ». Je sens sous mes pieds le sang ancien qui bat dans la terre, et sans même m'en rendre compte, je me dépouille de mes oripeaux de citadin. J'abandonne ma mue de voyageur, et je redeviens fils du terroir, homme parmi les siens, enraciné, humble, prêt à écouter les pierres et les arbres qui parlent la langue des origines.